ओइ सिगां लाना होनग्रा होननायाव लाग्रालै दासो मोनदों Wow, danger. Aduh, wah, mahal ini le. Wah, danger. masih saya ini sudah. Siapa sana ni anjir suruh betul. Hei. Mani itu, nolnya serjagar gua tuh berdeng busi. Iya. Agak siapa deh? Seklap, kira seklap berkesapai sih. Lala kumlah ini. Serga sebesar nareng kumlah baju sinap bayi nani horse bayi. Danger. Ya bu horbai. Iya sih ekso lagi nih bukan berai. Horbai bikin. Itu abu horbai. Biar duku. Kami orang kain. Dalam rumah biji mansi, dari video hari ini giat ni semua negara bermain naskah mana ya, dan apa ya, nah, rumah biji beautiful giat, hari frame mansi, jitu mansi ni nagan, Kasih nama. Oi, sigang lana hangra hoननायाव लाग्रालै दासो मोनदों no heruwa जाने फैफिनबाय जोंहा कन्ट्रल खालामगनो हागौआखै खोमा नै थांनाया थांदों फैनाया फैदों para Oke hel sugrutharaga nama ha sugrutharaga Mana bibi di? Hotel orang deh ya. Pier. Lari zakau deh. Masang. लोंखांबाय बेखौनो लोंथिदों बियो नो माबा जानबानो मानो थाखुमादारलाय मोजां खबरा ओमफ्राय आदैया मा जाखो दाउदै वा खैथा नोंहालाय मा खैथा जाखो दाउदैया दैब्रै जाबावगोनसो नामा नोंसोरलाय हिनजाव लायाखै ओइ आगैसो जागोन ना आब'सो जागोन
सोरथिं होगोन ए जाग्राखौनो हरदो ए बिदिसो मा अर्डार होगोन नोंस्रालाय ओइ मा जानो नामायदों गोदाना दासो थांदों र' दासो थांदों माथो गोदाना ओइ नंमारगौ नों थगायनो हागोन नंमारगौ गोदान गोदाना बबे ससेयावमोन जरा नुदोंलै जरा गोमादों नामा जरा गोमादों नामायदों बे बैसोआवबो गोमाजालायनाय Because hi dalam komi mobile mengenai apa sih sayangnya